្រឡាញ់អស់ពីពងស្មោះអស់ពីថ្លើមប្រមាថតែបែរត្រូវឈឺចាប់ដោយស្លឹមទាំងជីវិតនៅមើលរំលងស្នេហ៍លែងមានអារម្មណ៍កង់ក្តៅព្យាយាមស៊ីជុំរើតែគ្មានផ្លូវដូចដើប្រឹងពន់យល់ហេតុផលប្រឹងធ្វើល្អគ្រប់យ៉ាងក្តីស្រឡាញ់ធ្លាប់សាងព្រួយប្រែអង្គហើយរកបានអត្តសញ្ញាណអ្នកដែលនាំអាមារ៉ាមកពេលឃើញគេនេះជាគ្រូពេទ្យកែសម្ផស្សហើយពេលនេះគេកំពុងតែជាប់ចោលប៉ុន្តែអត់ដឹងថាជាប់ចោលរឿងអីទេអាចថាបុកគូដណ្ដឹងរបស់ឯងហើយនាំគូដណ្ដឹងឯងមកពេទ្យកថាបានឆ្ងល់ថាគេជួយអាមារ៉ាទៅដល់ពេទ្យហើយគេយកអាមារ៉ាចេញទៅវិញទៅអីប្រហែលជាគេខ្លាចពេលដែលអាមារ៉ាដឹងខ្លួនហើយទៅប្រឹងខ្លួនឬមួយក៏អមរាប្របាទនឹងព្យាបាលទៅគេចង់សម្លាប់បាត់មកអ្មេចអញ្ចឹងអមរាវាគ្រាន់តែជាការសន្តានរបស់យើងតែអ្វីដែលយើងគួរធ្វើគឺយើងត្រូវរកអត្តកាឃើញទៅយើងនឹងការពិតថាវាពាក់ព័ន្ធអីជាមួយនឹងអមរាស្គាល់លោកគ្រូពេទ្យនោះដែរយកអមរាទៅធ្វើស្អីទៅខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាអមរាមិនទាន់ស្លាប់មកទេចង់ថាតកែសម្ផស្សបើអញ្ចឹងមែនណាយើងទៅឆែកឆេរពេទ្យនោះទៅយើងមានរំរយខ្លាំងខ្លាញ់អាចយើងនឹងរកឃើញតម្រុយអីក្រៅពីនឹងទៀតជម្រាបសួរលោកជម្រាបសួរលោកប៉ូលីសតើអញ្ចឹងមកមានកាយដែរនេះគឺជារកាឆែកឆេរនៅក្នុងពេទ្យនេះដោយសារតាមម្ចាស់មន្ទីរពេទ្យកែសម្ផស្សនេះជាប់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរឿងរ៉ាវបាត់ខ្លួនរបស់មនុស្សដូច្នេះហើយខាងយើងសូមធ្វើការឆែកឆេរទៅនៅនៅក្នុងកាមេរ៉ាសុខភាពដើម្បីប្រមូលយកតោតាសង្ឃឹមថាគ្រប់គ្នាជួយសហការពេលនេះក៏មិននៅទេពួកខ្ញុំក៏មិនហ៊ានអនុញ្ញាតឲ្យឆែកឆេរឡើយនេះគឺជារិការសង្ឃឹមថាអ្នកគ្រូពេទ្យនឹងយល់ហើយសហការចុះអ្នកគ្រូពេទ្យមានដឹងថាលោកគ្រូពេទ្យម្នាក់នោះទៅណាអត់គាត់ខាងមកពេទ្យនេះយូរហើយពួកខ្ញុំក៏មិនដឹងដែរថាមានអីកើតឡើងដែរពេលនេះគឺជំនួយការរបស់គាត់ជាអ្នកគ្រប់គ្រងជំនួយខ្ញុំសូមជប់ជំនួយការនោះបានអត់ពេលនេះគាត់ទៅបោះទេបាត់ហើយពេទ្យត្រូវផ្អាកដំណើរការបដាសន្សិទ្ធដោយសារតែម្ចាស់មន្ទីរពេទ្យមានការជាប់ចោតលុះត្រាតែគេចេញមកដោះស្រាយរឿងនេះជាមុនសិនជួយជូនខ្ញុំទៅឆែកកាមេរ៉ាសុវត្ថិភាពបន្តិចបាទយើងរស់ជាមួយគ្នាហើយបើយើងស្លាប់យើងក៏ស្លាប់ជាមួយគ្នាដែរម៉ាក់ក្មេកម៉ាក់ម៉ាក់ឃើញកូនប្រសាម្នាក់នេះម៉ាក់ក៏មិនភ័យដល់ថ្នាក់នឹងដែរណាមើលតែម៉ាក់ឥឡូវដូចជាបានធូរច្រើនណាស់ធ្វើអត់ម៉ាក់ល្អខ្លាំងមែនតើម៉ាក់នីងឆោដានោះមើលថែម៉ាក់បានល្អណោះអញ្ចឹងមិនយូរទេម៉ាក់ប្រកាសជាឆាប់ជាហើយបញ្ញាប់មកបកស្បែកមុខរបស់ខ្ញុំអីមែនអត់ណាក់ក្មេងមែនអត់ល្អខ្លាំងមែនតើម៉ាក់
ពេលនេះដៃម៉ាក់ក៏លើកបានជើងម៉ាក់ក៏លើកបានដែរហើយបន្តិចទៀតម៉ាក់ក៏អាចដើរបានហើយមាត់ម៉ាក់ក៏អាចនិយាយបានព្រមទោសផងណាម៉ាក់ក្មេងកូនប្រសាម៉ាក់ម្នាក់នេះមិនអាចបំពេញបំណងប្រាថ្នារបស់ម៉ាក់ទៅខ្លាចជាការពិតទេសុំទោសណាជើងម៉ាក់ស្វិតសពូនស្លាប់ម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចបន្តមកវាក៏ចូលទៅស៊ីគ្រឿងក្នុងរបស់ម៉ាក់ឲ្យខ្ទេចខ្ទីប៉ុន្តែរយៈពេល1ឆ្នាំទៀតម៉ាក់អាចស្លាប់បានម៉ាក់គូតអរគុណកូនប្រសាម្នាក់នេះហើយណាដែលកូនទុកឲ្យម៉ាក់រស់ដល់មួយឆ្នាំទៀតណែកូនឆ្លាតអត់កូនសម្លាប់ម៉ាក់ដោយវិធីបែបនេះគឺគ្មាននរណាគេដឹងទេគេគ្រប់គ្នាប្រកាសជាគេថាម៉ាក់ឆ្លាប់ដោយសារជំងឺមិនខានហើយគេក៏រំពឹងអ្នកធ្វើមិនឃើញដែរប៉ុន្តែបើសិនជាពួកគេចង់រងនោះអ្នកដែលជាប់ទោសមុនគេគឺនាងឆរដាកូនប្រសាដ៏ល្អរបស់ម៉ាក់នោះអីតែសិនណាណាម៉ាក់ក្មេងម៉ែពិសាថ្នាំម៉ែនេះថ្នាំនេះម៉ាក់ទោះបីជាម៉ាក់ចង់ពិសាក៏ដោយខ្ញុំដឹងប៉ុន្តែម៉ាក់ត្រូវតែពិសាថ្នាំឲ្យបានទៀងទាត់ណាបើមិនអញ្ចឹងទេម៉ាក់ប្រកាសជាមិនងាយជាទេពិសាថ្នាំណាម៉ាក់ណាណាណាខ្ញុំសន្តំចាំខ្ញុំយកថ្នាំឲ្យថ្មីម្ដងទៀតណាក៏មានអារម្មណ៍ថាថ្នាំនេះខុសពីថ្នាំរ៉ោដងអញ្ចឹងទោះបីជាវាមានរូបរាងដូចគ្នាប៉ុន្តែក្លិននិងទំហំក៏ខុសគ្នាដែររឿងមួយក៏ម៉ាក់មិនចង់ញ៉ាំថ្នាំនេះដែលសារតែម៉ាក់ដឹងមែនអត់ដឹងថាមានអ្នកយកមកបដូរថ្នាំមែនអត់មែន
mình cái ai mà cứ lộc chưa mơ tí mà hai tháng nữa được khi nào ăn được khi nào ta hay mình ai mà xem thạo được khi nào tí có được khi nào mình nên trong bàn này thầm mình Nam ni rụ riêng đôi khi nha Cô đôi khi nha Bần tay khăn lên nó một phép thân em khó khăn nha Hai bình nhắn tiếp khi nhóm chỉ đạp cho khăn em mãi lâu khó ngay Khi nhóm đâu có cận ngay Tha khăn em pin nha đôi khi nha thế Khi nhóm một xua lâu Đã sao được xem cất than lâu chỉ đạp bắt thai mãi lâu rõ đó Khi nhóm mà đọc về mãi lâu Rốt khi mà chọn ai quạt nhằm em đẹp đạp bạp nâng tiên Anh đang bác bó đo dự trị vật có tật ngay cao nè cổ thân nạn nè Thân em nè cổ bệ nè bạc ai Quạt ai bần nè mà có nhạc bần nâng Bần niên kết thà khó khăn nè trọng khăn Phải chết tổng bàn bây giờ Anh đang tục trời thân ngay Vì anh bắt đầu khăn chăng Chẳng bàn này thà Thân em đầy bắt đầu khăn cứ việc khôi bị sụt tập hiệp việc ra cam một cái tới thời ấn lời chưa chăng ai đang lâu tận đấy lâu chưa tới ba tham mạng lâu đón tiền ban ấn pro thác khi mà đón bị con khi mà cho con nhăn thân nam một phép đại khổ thân nặng bẹp năng tê khai thác ba po tới thằng ngày cày hai nam muối khi em chỉ nhận mơ thai con cho bà qua cả đây ấy tới mình chẳng ai lâu mà cho bà can thác khi em thua bạn mạng lâu tê tê tay Còn bạp nẹp xe nè Nẹ nà có còn bạp đây Còn bạp tha đô thân nà mày sao Ừ Cô bạn Hay mà ní miên ca tập bình ứng hả Hay mày Cất tham ai sống khăn lên năng mến Bỏ họ ơi hay Chắp chanh được bởi nhá Này cũng cần đấy thà khi cho mình nơi cấp mai mình núp đài miên khăn bày sạch đôi chỉ lâu quá alo John mẹ cái ai mến cứ nhung mình đứng mũi trong phèm niềng nhung mai nằm nắng bị cù từ đằng nhung mày cù từ đằng nhung mà thời kia vô tao cài một clean này đã cái cài một nữa cứ chmua abiga mình chăng phong ấy cài một chăng ấy hay ai cài bắt đầu một bọn mà được bạn này chăng ấy nhung có toàn đất chmua này tai còn tận đằng tha bộ đồ chmua antica nữa cứ cho biết bọn hưng đi cha ở con đây nè chăng chăm pe na tầm đấy chụp lên giữa khi toàn ấy Bye bye. Atika. Bà con à. Chúng ta chưa muốn được tìm mùa vậy. Lối chim lục lục lấy bạn khi em chọn ai lục lấy đồng nai ca riêng cái đấy ca sập bà ba khi em bán lên một phật khi em chọn ai lục lấy chui sway rock át tạ sinh nhật bà bọc cô mình nhẹ chung một thẻ Atika khi em chọn đằng thẻ kê miên cho bẹ con chung mình nhẹ nhàng kha rương môi của bạn thưa rương ấy kha đồng bài khi em bán đằng đồng rồi kha Bạn, ở con trai lục bà lê Con trai lục bà lê Con trai lục bà lê
Nàng là ổn là con ấy. Nói đây là ổn đi mẹ. Thế xong ổn con đó là nàng kêu ba. Thế mẹ nâng ở bóng cổ thì ổn đi à. Sẽ lẽ bằng cách cam thi này láo đồng bấy xa chốt tùm nẹ tùm nón rồi biến ở bộng bà đáy nâng côn. Hay cam thi này đáy cứ bằng hai bì con đó thông thêng bì ở bộng bà đáy nâng côn. Nâng trong bạp sau tầng ốc này thế mình miên ở vầy xung khăn trên cổ xa tê. Khá nọ cả này đáy nhóm xung bà đo kết dụ ở đó mạ sơ chân nam rồi bỏ dưỡng. Cứ mạ rồi bỏ rạc mày. Khiêm mấy? Chà. Ê khiêm bật lấy. Chị đã bốn. Khi ông chọn bạp tha. Nên khi ông mặc cả trong trăm hai. Tăng bị bè được khi ông chụp khổ thân nạc mèo. Khi ông mình chăm với tật ơ. Xong bây tật khi ông miên bật đấy. Có khi ông ảnh đặt đấy. Khi ông mình chăm xong bây tật khi ông miên con. Tại nó bè được khi ông khơi cái sọc này đồng bó đã xong mây. Khi ông có mê ở rõm tha. Khi ông chìm ở đây đồng bó khi ông có cả làm vì mà đông tiền. Hai khi ông ở miền ấy con chờ anh tí. Khiêm miên tất nam mà nhầm cái đây sẽ lành, phép cọ cái đây. Nâng ở hai chân ngại con cổ bê. Hai cọ đáp phép sinh nè. Rồi viên mà đáy hơi nâng con. Phép bây đồ chỉ mật phẹn khen nhìn chân. Khiêm chọn anh tặng ở khen nha. Xạ mặt chất ở tử lý. Xạ là dễ rương khăn ông chất. Tớ bạp con bỏ dương. Phải khá này, khám anh tôi. Đại khen nha ở toàn mạng đăng ấy chân. Ở toàn mạng trên dây ấy tràn, bàn tay nó bây giờ dân bà bộ quạt hao ấy. Bộ quạt có dây bà bộ dân vinh. Tịnh tôi, tay có nghe rõm tha là o. Mẹ rõm tha dân mình cầm lăng chất. Mẹ cái đấy sửng khâm, mẹ xin nàm mà nhầm lăng vinh. Đôi chứ khi em chỉ đa làm chân. Nó bây giờ khi em bỏ bạc chân. Khi em cà tốt, khi em mân sợ bài chất. Mà đông, khi em sơ tay trò mặt bàn. Khi em mẹ rõm tha khi em mạng lăng chất này. Tay nó bây giờ khi em mang khơi một con khi em. Lưu xung lên con khi em. Chúng có mình cầm lãng chất. Có mình xin nàm mà nhầm. Hai phép to su. Phép ọt rộng bọc nhầm. Có cả lãng vinh mà đông tiên. Chúng sẽ lãnh con chúng này. Sẽ lãnh khẳng phó khăn chí vật. Hai chúng sẽ lãnh con chúng mình trong tay. Khăn ông thay ngay cầm thêm đi tê. Chúng sẽ lãnh kia đồ hồ tay. Hai bà sân chí. Chúng bác ca trong chăm mà đông tiên. Rưu môi bác ca trong chăm mà đông tiên cả đó chứ. Chúng trong pháp con chúng thay. Cái đây sẽ lãnh được bọc nhầm. Nơi tại mình cho buộc con chỉ liên lạc hồn tay. Chè. Ở con. Sa ta cua sa đã mấy cứ chỉ cua sa cùng rù ba mẹ bao kén cứ sờ lạnh khnien nè trong vừa ơi đã mấy nâng miên cà rong ngon không phăng riêng sâu từ tu ban là tập hoa lọ bài đi hay cua sa đã từng pí cua ai sờ lạnh nè cha bật mai nè cung cúc trong từng pí nè
ស្រឡាញ់គ្នាណាស្រឡាញ់គ្នាម្ដងស្ទើរតែចង់ទៅពីគ្នាដាក់ចូលនៅក្នុងមាត់ប៉ិនមែនទេអ្នកគ្រូកូនស្មីរៀនបកកែក៏ដោយសារតែអ្នកគ្រូដែរព្រោះថាបើសិនជាកូនស្មីនៅផ្ទះក៏កូនស្មីមិនសូវបានរៀនដែរអ្នកគ្រូព្រោះម៉ាក់បកគេរវល់តលិចរវល់តកើតហើយមួយទៀតគឺខ្ជិលអត់ដែរមានពេលបរៀនកូនទេតែខ្ញុំថាកូនឆ្លាតរៀនបកកែបែបនេះក៏ដោយសារតែអ្នកម៉ាក់តែងតែមើលថែហើយជួយធ្វើការងារផ្ទះកូនរហូតណាតែខ្ញុំគិតថាបើសារតែកូនបងខ្ញុំឆ្លាតខ្លាំងណាស់តែខ្ញុំថាកូនស្មីឆ្លាតប្រកាសបែបនេះក៏ដោយសារតែម្ដាយចេះមើលថែចេះទុកដាក់នៅពេលនៅផ្ទះណាអ្នកគ្រូប៉ិនមែនណាអ្នកគ្រូប្រកាសឲ្យប្រពន្ធខ្ញុំប្រកាសខ្លាំងមែនទែនប្រកាសមើលថែកូនហើយមួយទៀតតនេក៏ប្រកាសរស់លបិចដើម្បីធ្វើមកប្តីនោះមិនចឹងអូយអ្នកគ្រូក៏ដឹងដែរហើយខ្ញុំក៏បានប្រាប់មុននឹងតែថាខ្ញុំទៅពីអ្នកស្លាញ់គ្នាណាស្លាញ់គ្នាស្ទើរតែទៅពីជួបពោះអាចបាត់តែម្ដងប៉ិនមែនណាអ្នកគ្រូហើយណាមួយកូនស្មីជាក្មេងរឹងមាំក៏ដោយសារតែខ្ញុំដែលជាប៉ានេះមើលថែបង្រៀនយកចិត្តទុកដាក់ឲ្យគេអញ្ចឹងហើយបានគេខ្លាចជាក្មេងរឹងមាំបានណាអ្នកគ្រូអ្នកគ្រូអើយខ្ញុំគិតថាកូនស្មីចាំតែប៉ាគេណាកូនខ្ញុំប្រកាសជាកេងអំសក់ស្លាប់ហើយមើលទៅអ្នកគ្រូថាយ៉ាងណាខ្ញុំក៏មិនដាច់វាយកូនខ្ញុំឬក៏សម្លុតកូនខ្ញុំស្មីតែម្ដងទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយខ្ញុំដឹងថាកូនខ្ញុំនេះស្រឡាញ់ម៉ាក់ជាងប៉ារបស់គេឆ្ងាយណាស់អ្នកគ្រូប៉ិនមែនហើយហើយខ្ញុំក៏ស្រឡាញ់កូនស្មីនេះជាងម៉ាក់របស់គេដែរអ្នកគ្រូឃើញអត់កូនខ្ញុំប្រកាសឆ្លាតបែបនេះក៏ដោយសារតែគ្រួសារខ្ញុំរីករាយបែបនេះហើយប៉ិនមែនណាស់អ្នកគ្រូព្រោះថាប្រពន្ធរបស់ខ្ញុំពិតជាល្អខ្លាំងណាស់ល្អមែនតើតែប៉ិនមែនណាប្តីរបស់ខ្ញុំក៏ហូបកែគូឲ្យស្រឡាញ់ស្ទើរតែម៉ាញ៉ាំមិនច្រើនណាក្មួយនេះមកហូបនឹងសតាកូនមិញចូលចិត្តទាំងអស់ណែបើអមរានៅវិញណាដឹងតាហត់ទៅអស់ពីចានគ្មានសល់មកតណនៅបាតចានទេញ៉ាំច្រើនណាក្មួយចាមិញតែយើងមានអត់ថាល្អចិត្តដល់ហើយនេះមកញ៉ាំនៅផ្ទះមិញហងឯងហើយធ្វើឲ្យមិញពិបាករហូតប៉ុន្តែមិញកំរាមណារឿងញ៉ាំមួយណាមិញទុកចិត្តលើខ្ញុំចឹង100ភាគ200ខ្ញុំញ៉ាំគ្មានអាយសោះទៅតាមប្រកបទេណាមិញអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងប្រមូលញ៉ាំឲ្យអស់ហើយនេះអរគុណច្រើនមិញបងខ្ញុំសុំសួរឲ្យហឹងមកណាឡាខ្ញុំដឹកស្មារតីដល់ហើយនេះថាបងឯងស្អាតអញ្ចឹងមិនសមណាមានកូនហើយមានប្តីសោះអេតែខ្ញុំដូចជាឃើញបងឯងនៅក្នុង Facebook មិញម្ដងទេនេះអមកកថាប្រហែលជាឆ្លឡាពីណាពីណាហ្នឹងព្រោះមុខបងនេះគេប្រហែលច្រើនមែនទេណែបងសុំសួរមិញមើលបងមកញ៉ាំបាយមកបែបនេះរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងឃើញមុខបងអត់ហ្នឹងបងទៅធន់ទៅអីងាកម៉ាក់ខ្ញុំងាកអង្គុយទាំងតង់រង់ចាំបងឯងរាល់ថ្ងៃហើយកាលពីមុនណាបងឯងជិះម៉ូយទេតែម៉ូយយូរយូរទៅក៏បាយជាមកអង្គុយញ៉ាំបាយជុំគ្នាតែថាមិនព្រឺថ្ងៃមុខបងឯងអាចនឹងទៅដើមម៉ាក់ខ្ញុំណាពីខ្ញុំក៏ថាបានដែរអញ្ចឹងចាំថ្ងៃទៅឯងមានកុសត្រូវថែម្នាក់ទៀតនេះគឺបងហ្នឹងហ្មងអញ្ចឹងបងអាសាមកទីនេះញុកញក់មែនតើមកសឹងរងថ្ងៃក៏បានដែរអូមានអារម្មណ៍ថានៅពេលដំណាក់ក្នុងគ្រួសារនេះចិត្តតែមានអារម្មណ៍ថាកក់ក្ដៅដូចនៅជាមួយគ្រួសារខ្លួនឯងបែបប្រកបអញ្ចឹងអោះពួកយើងឆាប់ញ៉ាំមើលម្ហូបដែលចែកអស់ឡើយអេពូតពូសាឈឺផងញ៉ាំមកច្រើនច្រើនណាលោកពូអើកុំអីណាពូនេះយកមកវិញ
ta pu nhăm chạy khai ở lỡ nâng nè pu một con thì cho ba chiếm khen ở lỡ thải thai nó tục xem chỉ lại nhăm bên xem anh nhăm bên mùi cái đấy ba này mùi đang tập pu nhưng anh nhăm được thải ba đâu mai rương đi mẹ tại nhóm nào mà chốt nó khổ sai nhóm lại đăng mẹ theo vì nhóm họ đăng thế pha pha nhóm mẹ nhăm chạy khai ở ba ba tại nhăm chạy khai á đăng tại cho pè đây hay bà sơn thì bong sấy nơi á ba chiếm mà tại đám chạy khai điện mùi bỏ ai chiếm khai nó phải đi học lên đây má má cứ khi mà đang mang xem cho ta vậy vậy tay vậy ta mà đặt con anh đặt hơi bàn tay yốt em để không mày mày bắn đã sắp sắp mày ngủ mình khó tập mày cho mình khăn lắm nhằm để em đáp ra mày ăn nhau cũng nó khi cũng rõ bật mày xem một cô nên em đáp đáp thôi mình ta qua ra mẹ nâng mình không nhằm em bông mày ngọc màu rồi bọc mùi tê mùi cái mình coi tê bởi xa đầu con bọc phù ní nước là con rây lăng tê ờ thế ta này giọt nó mày nhằm ở chẳng anh chân ấy ờ phú thở rộ mơ bọc con bọc phù tê con bọc phù ní ở trên nước bạc côn khắng cứ cái nét tay từ lối chúng không bị tụt tay mà này ai đọc về cái chúng sẽ ép kia thật lọc mà hô bại người chúng mình cùi dân với nhau đấy miền nào khó miền nào trời khó mà bị xôm nói sao này khi mẹ ở đây khá bu á còn ở trên nhà thật thay ô mẹ thế cầm phong mình mẹ mà bong thằng pi đấy cứ mà bị nhau để nó sốc sốc bay chia đồng lộc chu bong sấy vậy đừng ó ó tập pe nhau mình đâu chung bong giấy á mà hay pa đã sợ mãi chết đấy khi mình là cái khó tặng ó mà bị nhau nhưng thì lại khó mà mình làm lọc nửa đất cả xa xa tập ban chỉ mình có chùa chất tập này mẹ đi mà bị khi nhau mặc khi cầm rồi xem xong tao phong miền nào khó miền nào tơi tê họ phục giang á mẹ được ốc nên sợ tận đằng này nhưng thằng thơm tha ngày nào mua á em ra nâng tờ lọc mà quên mình mẹ nâng nhau nên chụm lưa tam rô bằng sấy đi nè tại bê khla có ổ sẵn khâm này không tam rô tặng giúp tặng khai bê khla khôi một tô phong bắt cái bố phong ô tờ lưu cái lãnh nè kìa tha liên nẹ sử điên đôi bằng sấy á nâng tờ đầu ấy bằng tay bài chỉ khuyên sẵn khâm thế nhưng cần chứng chẳng bái nâng nhanh nắng nhanh tay lắm Sao? Sao mà vậy? Ôi cái ta! Ôi! Sao mà vậy? Ta! Mày này mà ở đây mày mà mày cỏ xạ xạ mày hả? Xạ xạ này giờ nó tao phải coi mà xạ xạ mày tên đây hai người ta thật đây con anh nè xa nè là gì chúng mình tập đây hãy thua và hai mày hả? Dân đang dập lấy cho mày tên hai nè hát ai có bọn anh đây anh nhung bệnh bao sấy nhung mày hay mấy cả bọn anh đang tha spray nè nhung tụng nó một tu nắng spray nó ngay miệng tại nhung mẹ đắng đây xa tăng bị tôi chứ nhưng mà xa lấy tập cái đâu hát đây cả bọn anh đắng cứ bong cha tay cứ chờ tha tha tay bong còn lần được kia hai cha mày hai đai thế không sư nữa lên ai hai con hiệp trăm sinh chúng mình còn lại thì bà ấy chọn dùng dùng ở chợ tờ tay bà ấy nơi tờ thua bà ấy đi nha chúng mình rầm tha bà cứ chung niệm mình nơi mình nhẹ tiền tay cua sang đi về tờ chưa chẳng là ai thì nhà bà ấy sinh thần à cùng với bà chết lang pê nhầm lên rồi chứ anh biết nhầm trộm bạn
Nhưng mà nít con, con về cầm sát tăng bị tối mòi, đồng bán xúc xâm hại tích. Anh lấy mau bà rốt con bị cái nhóm tờ tiền. Nhưng chưa, cái nhóm này có lẽ là chọn ấy nè. Cứ bị sọc phía phong, hai riêng từ tôi do ca phật. Tụi bây giờ anh nè, không dùng đọc sọc luôn như này cả đời. Có con xây bỏ dương mà này ta làm ở bên bàn đây. Hai mà giang vinh tiết á, dương mà nâng thạc khô nó bỏ dương đi. Làm bư cửa rốt nụ tì. Hai bà con nè, kê ta làm ở bên, hai khơi giữ phía anh mẹp nè. Kê nè mà nâng bị bạ chất chẳng nà tì. Ta mọ bì, tới nhà bà anh bị mặt á. Cũng ở vị trí của bé hả? Nhưng mình chẳng hỏi con của bà chết thế. Tại cái nhóm con đã chẳng là chẳng mở lời con. Nhật cái phép thầm mình giật khâm. Nhóm nơi đã chẳng mở lời con chẳng ở bìa. Hoàng ngày á, cái nhóm chẳng hiện bật tổ lươn bệt đi. Khai con sẽ dương mặt đó với cái khliên. Cái nhóm bán vỡ ấy con nhắm bà liêm mà. Dục lắm. Cái nhóm chẳng hiện đây chứ. Lại con nhớ từ lỡ màu bên. Ất khởi cái nhóm muốn kê. Ôi, hơi. Nên xin nàng là ôi. Đại mình con sẽ làm khiếm. Ba mình chẳng tên ấy. Cái nhóm bà hai chữ rực tam cái tầng vô hay. Nhưng nó, mình toàn cho cục tên ấy. Chẳng có miền này thè. Dương còn nơi tại miền ốc cát. Từ lọc từ chỗ đầm đánh Dương bình hai. Happy birthday to you. Nên luôn bên con. Mà à chứ, nhưng phải có trẻ đại lệ mùi. Con dương bắt mong là xa niên. Về ní, nên phải xôn Dương bình nha. Ôi, ôi, ôi. Sài hạ khiếm đôi rừng mi tiến khá miền bàn cá. Chúp lực na miên tai ca chứ chắp nâng tức phê. Tai ô cun kê tai chôl khluôn mùi phê. Ca chứ chắp riêng đá đó sai mình tôn bắt. Nơi tai chó kết mình dô chia ca mưa vầy. Bọn đá lào chết sổ lãnh kê sẵn sạp. Sổ lãnh kê miên tai biết tha ca chứ chắp. Cua tai prap tha sổ lãnh khá nhung vinh tê. Trong số tháp bê gần lo khlop gió bánh khá nhóm tê. Rưu tông bơ lo lo cổ bê sốt tay bóng bạc. Ngày sông khám đá bắt đầu ái xin nam nhỏ nhìn chú bạc. Sông trong lại bất bà tập chi xin nà hà đứng vầy. Và mình sổ lạnh có cua tay bạc ai nâng môn. Mình rung khán mình rung phá.